lagi dengan gue Vitalia. Sekarang gue baru aja sampai di Bali Safari Marine Park. Gila guys, aduh seger banget. Pagi-pagi gue berenang, olahraga. Dan sekarang habis ini gue mau siap-siap. Kita akan jalan-jalan. Terus stay tune di channel gue ini. Oke guys, bye-bye. Pagi guys, gue Vitalia Shesha dan sekali ini gue jadi host di channel Wipro. Dan sekarang gue lagi ada di Bali nih. Rencananya gue akan jelajahi dan kunjungi tempat-tempat yang asik banget dan keren banget nih guys katanya. Dan buat kalian yang datang ke Bali, ini bisa jadi tempat referensi traveling atau holiday buat kalian. Jadi ikutin terus gue ya. Oke. Oh ya, jangan lupa kalau kalian senang dengan video ini, jangan lupa subscribe, like, comment, and share di bawah ini. Yuk. Ketemu lagi dengan gue Vitalia. Sekarang gue baru aja sampai di Bali Safari Marine Park. Nah sekarang gue baru sampai di tempat counter karcis dan kita beli tiket dulu. Yuk kita tanya-tanya ya karcisnya berapa harganya. Oke guys. Nih guys, gue baru aja beli tiketnya di sini. Dan lo tau gak harga tiketnya masuk ke sini itu 175.000 untuk satu orang dewasa. Dan itu yang basic ya. Tapi kalau kalian mau naik wahana yang lain, itu kurang lebih harganya sekitar 500.000 something lah ya. Nah guys, ini nanti tiketnya kita pakai di tangan kita ya, buat masuk tanda itulah. Nah sekarang kita lihat-lihat dulu ya guys ke dalam. Oke. Sekarang mbaknya masih di main terminal ya. Nanti dari sini mbak masuk lewat vending mesin sebelah sana, terus naik bus di sebelah kiri sampai ke terminal Bali. Ya. Nanti dari sini ibu mulai jalan kaki. Oke guys, kalian udah jelas kan tadi baru aja dijelasin sama mbak-mbaknya. Gila ya, lumayan jauh juga nih gila. Tapi untungnya pas di Toraja Terminal kita naik shuttle ke ya jalan-jalan lah, terus balik lagi nanti ke Toraja Terminal. Untung aja pakai shuttle, kalau nggak pakai shuttle gimana coba gue. Ya udah yuk, ikutin terus ya guys. Makasih mbak. Oke guys, ini pas mau masuk ke sini kita harus di-scan dulu ya kartusnya. Masuk. 3 hours later. Aduh guys, gimana nih? Oke guys, sekarang kita ke dalam. Lo harus lihat petanya nih. Tapi kamu ini ke toilet bukan ke bis. Kita belok situ tadi ya. Oh, ya. Salah sih. Ini shuttle-nya guys. Jadi kita sekarang menuju ke terminal Bali. Kita naik shuttle ini. Oke. Mari Pak.
One eternity later. Oke guys, akhirnya kita udah sampai. Kita mau lihat saudaranya teman saya. Ini habis itu kita jalan-jalan nih guys di jalur putih. Ini kan kita ke Terminal Bali. Kita udah sampai Terminal Bali. Sekarang kita jalan ke yang ada putih-putihnya ini nih guys. Gila loh. Gila, lumayan banget loh. Kayaknya kalau apa kayak binatang-binatang gitu kayak kita keluar dari Toraja ini ya. Enggak deh, bener. Macan ya, kita ke macan ya, orang hutan. Nah ini juga ada souvenir guys, buat kalian yang pengen beli souvenir buat keluarga kalian, anak kalian, keponakan kalian. Ini souvenirnya, lucu-lucu kan guys? Lucu-lucu kan guys? Lucu seperti gue nggak? Aduh, gue nyasar guys. Aduh, gue nggak tahu di jalannya kemana. Agak lemot gue. Kita tanya aja deh. Tanya dulu ya. Permisi beli. Iya. Mau tanya ini posisinya saya ada di mana? Sebelah sini. Di mana? Di depan prayer room-nya ini. Oh, prayer room-nya. Oke. Terus kita mau dari prayer room ini kita kemana ya Mas ya? Mau safarinya sebelah sana. Iya, Lurus kita aja, sebelah kita sini. mau arah ke ini kan Toraja Terminal, jadi kita Iya. safari dulu ya. Iya, ke sebelah sini. Sana ya Iya, berarti ya. iya. Berarti itu lurus bener ya? Iya, ntar belok kanan di sana. Oke. Makasih ya beli. Kalau yang lewat kebun binatangnya sama. Iya, itu dia. Oke. Kiri. Ini tadi gue emang jalan ke sini, cuma karena gue ragu ya, lebih baik kita bertanya daripada sesat di jalan. Iya. Oke, nah ini Biar juga nggak salah jalan, di sini sama salah pilih pasangan. kita Seneng nah, deh. sini guys. Lihat buaya. Krokodil. Siapa di sini yang buaya? Ada yang buaya? Apa jajan gue buayanya? Gue ngeri ada buaya nanti nggak di sini nggak ya? Hah? Dilepas nggak ya buayanya? Guys, ini buayanya. Kira-kira kalau nyemplung ke sini kira-kira kita dimakan nggak ya? Dimakan nggak guys? Apa? Kalau kita nyemplung ke sini dimakan nggak? Pasti dimakan kan ya? Guys, ternyata gue pengen banget foto sama ini. Siapa tuh ini? Orang hutan ya? Oh. Orang hutan. Cuma gue agak ngeri, agak takut. Dan kalau mau foto dengan saudara kita ini, oh bukan kita ya, gue itu bayar 150.000 guys. Berhubung gue takut dirangkul, kita lihat-lihat yang lain aja ya. Oke guys, ada gajah. Kita harus agak menjauh, takut nanti kita keinjek gepeng lagi. Wow. Ini ada burung apa ya ini namanya ya? Ini burung apa
Makau, burung makau. Burung makau guys. Oh, mau foto masa? Hah? Mau foto? Kenapa? Lihat aku. Lah kenapa takut? 2 hours later. Kenapa Fit? Grogi Fit? Gue grogi gue. Mbak, mbak. Tuh diketawain sama burungnya tuh. Ya masih ketakutan gimana? Lah gimana Vita? Hai guys, gue sekarang lagi ngadem dulu di sini sambil nunggu makanan. Nanti kita jalan-jalan lagi. Oh ya, guys, untuk kalian yang suka dengan video ini, jangan lupa subscribe, like, comment, and share ke teman-teman kalian. Thank you. Oke guys, sekarang kita lanjut lagi perjalanan kita ke. Kita sekarang ada di apa? Ini sekarang kita ada di Animal Show. Nanti dia akan show di sini, guys. Dan sekarang kita jalan-jalan lihat yang lain-lain ya. Oke guys, sekarang kita muter-muter dulu sambil kita tunggu Animal Show-nya jam 4 ya. Yuk, ikutin terus ya, guys. Gede banget guys, gajahnya. Pengen pegang belalainya. Itu guys, kita ngantri dulu guys buat kasih makan gajahnya. Oke guys, aku juga mau coba kasih makan gajah. Ya udah kamu beli dong. Kita beli dulu makanannya. Oke guys, jadi kita harus beli dulu makanannya. Kalau kita mau kasih makan gajahnya, kita beli dulu guys. Harganya 50.000 sekali kasih makan tuh. Gila. Gue aja nih 10.000 juga. Super besar 2 itu bro. Gue aja guys 10.000 gue juga bisa makan guys dalam sekali. Ini 50.000 loh guys. Thank you mbak. Itu rumputnya jangan dibuka ya. Kalau yang ini bisa buka. Jadi bisa 3 kali kasih makan, 1, 2, 3. Rumput itu harus sekali. Oke. Harus satu ini. 50.000 itu guys, dia bisa 3 kali makan, 3 kali kasih makan, ya. Nih guys, ada pisang, ada wortel. Ini apa ya mbak? Itu dari pelepah, dari kelapa. Oh oke, pelepah dari kelapa. Ini dia makan juga. Ya, Oke, ini juga dimakan juga. itu makanan Bukan, pokoknya. digaruk. Oh, ini makanan pokoknya. Oh saya nggak tahu mbak. Ya nggak tahu gue guys, nggak pernah kasih makan gajah. Ya udah yuk kita kasih makan ya. Makasih. Ya, itu dia. Dia mau gitu terus rebutan. Pisangnya gue. Aduh. Makannya bisa berapa kali sekali mas? Sehari itu bisa berapa kali sekali? 200 kilo. 200 kilo? Buset. Wah. Ini aja satu keranjang belum ada sekilo bro. Iya. Oh itu minum, dia minum ya? Iya. Oke, dia minumnya di situ guys. Enggak mau air kotor ya. Oh, nggak mau apa tuh? Waduh, pinter juga ini gajahnya. Oke guys, barusan gue habis ngobrol-ngobrol sama gajahnya dan gajahnya itu punya nama loh mereka. Namanya Teresa dan Valen. Yang Teresa ini yang paling besar itu umurnya sama kayak gue, seangkatan juga 33. Berapa? 33. Yang keras dong, 33. Oke. Ini yang Teresa ini seangkatan sama gue. Dia tuh umurnya 33. Oke. 33. Sehari dia tuh makan 200 ton. Guys. Ngaco. Tadi. Oke guys, sebentar lagi jam 4 kita akan nonton pertunjukan Animal Show. Tapi sebelum kesana kita keliling dulu lagi ya, lihat-lihat yang lainnya. Kali masih ada patung-patung atau hal-hal yang menarik. Oke? Oke guys, sekarang kita lihat komodo dulu ya.
Habis itu nanti kita nonton pertunjukan. Oke. Setelah itu kita ke safari journey. Oke. Oke. Itu komodonya tuh. Mana komodonya? Itu komodonya loh. Tuh komodonya tuh. Guys, sorry ya gue agak-agak lemot gitu dan gak fokus karena apa guys? Banyak yang gue pikirin guys. Tagihan guys, gue banyak tagihan. Makanya kalian harus sering-sering nonton dan subscribe terus, like, comment, and share buat channel YouTube gue ini biar gue dapat pendapatan buat gue bayar tagihan-tagihan gue guys. Oke, thank you. Ya guys, tadi kita udah lihat kan komodo. Sekarang kita harus cepet-cepet ke pertunjukan animal show. Nanti kita telat. Ayo, cepetan. Oke, masih ada 15 menit lagi guys. Ini adalah hewan kesukaan aku. Kesukaan gue maksudnya. Iya, kamu kan sukanya macan. Iya. Buaya gak level. Guys, ini lucu banget ya. Oh, jangan. Dia kedengeran gak sih? Keren. Guys, lihat guys. Namanya siapa ya? Sepertinya dia mau keluar tapi dia bingung caranya mau keluar ke sini gimana. Keren. Sangar gitu ya kan. Ya nggak denger guys. Oke guys, sekarang animal show-nya udah mulai. Kita langsung ke sana aja ya, kita lihat. Jangan sampai ketinggalan. You got me singing way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh, oh. Oke guys, gue tadi baru aja selesai nonton pertunjukan animal show dan sekarang gue lagi mau ini namanya Terminal Toraja. Kita juga lagi mau lihat pertunjukan juga. Dan ini shuttle-nya. Oke guys, sekarang gue lagi ada di shuttle di kebun binatang ini. Jadi nanti kita keliling kebun binatang ini pakai shuttle ini. Akhirnya kita nggak capek lagi. Tadi gue capek banget karena jalannya dan sekarang kita pakai shuttle. Oke, ikutin terus dan liatin terus ya. You got me singing way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh, maybe let's take a drive, take a drive. Way oh, oh. Way oh. Ini dari Sulawesi guys, benoanya. Sama kayak kamu asalnya Sulawesi. Saya Sulawesi Selatan. Berarti kita saudara. Way oh, oh. Way oh. Way oh, oh. Way oh. You got me singing. You look like a guy who could treat me right. Boy, take a chance, will you let me ride? I could be the best thing in your life. Maybe let's take a drive, take a drive. Way oh, oh. Way oh, oh.
best thing in your life. Maybe let's take a drive, take a drive. Oke guys, akhirnya gue udah selesai keliling-keliling kebun binatang ini. Jalan kaki, naik bis, jalan kaki, naik bis, dan kita selesai di sini. Capek banget. Gimana? Seru nggak? Tadi ada banyak binatang-binatang, berbagai macam binatang, dan gue lupa binatang-binatang apa aja. Intinya gajah, macan, orangutan, dan lain-lainnya. Oke guys, tetap stay tune di video gue dan tunggu lagi dengan video-video gue yang selanjutnya. Oke, bye-bye.